Lamdon kachetok along kedo-an alamthe tame nelitum song throk chelang rapet pen kapachun ponlapji aphan dode sangse sai klem ponji. Lapen labangso alamdon pen Karbi Anglong adangpi mate Karbi arat anparta Karbi Anglong pen akaprek a-district kedo Karbi arat atum chingthur idunpo. Lapen ale dopo pusi nelitum ning chethelo pusi pini KASA pathu aklam conference hall along lamdon kachetok song throk hele kaman ke-ot asong atum chelang rapet pherangke amei kepha ahut KLNLF ameiphu P Dili ningje pon. Labangso accord pen ajoksi nelitum kamatha, mane itum ketheklong lahelo, accord along kedo ba lamdon along kedo alamthe do-an abangke, nelitum song throk atum sitame kapachun-etji aphan lapen kapachun binong keklemji aphan itum dode sangse pen kam klem ponji. Lapen labangso accord abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong adangpi lapen Karbi Anglong pen kaprek a-district kedo atum aphan sitame labangso accord pen, khei chingthurji lapen khei aphan ale doji pu nelitum ning thelo. Meiphu P Dili kaningje thu atengke, nelitum lamdon kachetok do-an Central, State lapen KAAC atum nangcherap chetodunpo pusi nelitum choningrilo. Lapen bangso lamdon pen ajahak atum ning kangsamse kachepaklang asonsi thekponlong. Lasi laso aphuthak nelitum ahin penta kamatha ponpedet lapu kali. Isi hini matha ponlo bonta laso lamdon pen akele kechokche kevan abangke chokchedetji. Lapen methang jongjung rat chari ale aphan bangso accord angbong jokdun pen kalile atovar kepon rong abangke chokche puta Dili asangho ningje pon. আৰু ইয়াৰ মাজতে সোমাই পৰিছে দুই এটা সংগঠনে এই একৰ্ডৰ ক্ষেত্ৰত অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰা আৰু ডিছেটিছফেকশ্যন তেনেকা প্ৰকাশ কৰা আমি পাইছোঁ। সেই কথালৈ আমি এইটো মন কৰিব লগা কথা নহয় বুলি নকওঁ, আছে দুই এটা, কিন্তু তেওঁলোকক আমি সেইটো কওঁ যাতে সেই একৰ্ডৰ বিষয়লৈ তেওঁলোকে যাতে ভুল ভ্ৰান্তি যাতে বেছিকৈ লৈ নানে। তেওঁলোকে নিজস্ব পলিটিকেল লাভালাভৰ কাৰণে লৈ সেই একৰ্ডৰ যে ভিতৰত সোমাই লৈ, বেয়া ভ্ৰান্তি কৰা বা ভুল পথেৰে কিবা কোনোবা উচটনি দিয়া, সেই যাতে তেওঁলোকে নকৰে। যিখিনি তেওঁলোকে ডিছেটিছফেকশ্যন আছে, যি অসন্তুষ্টি যিকেইটা পাৰ্টি বা ব্যক্তিগত তেওঁলোকে আছে বা ইণ্টেলেকচুৱেল প্ৰায়খিনি আছে, তেওঁলোকে যাতে সেইটো নকৰে। Kethirthip monsam alamdon aphansi nelitum chetok ponlo. Ladak Karbi akhei kapavirji aphan mate kanahokji meme abangke nelitum klem ponpe puta ningje pon. Accord implementation aphan, nelitum kamatha ke lahelo. Kaprek political dunsi pachunji lason nelitum kamatha ave. Lapen accord implementation aphan kapachun labangke, chiklo jonthom pen ephong labang joint monitoring, laso amei doverji. Aphrangke, kacheprek do san non accord along keklang abangke chiklo jonthom pen ephong. Ningkan isi angbong betai phli apong dui la accord kepachunji aphan. Lapen lason thaksi kevangji MAC election nanglerok pusitame nelitum labangso along abangke non kachingvai tang. Halapu KLNLF pachethang chunbang Rijak Dera kaningje atengke, inghoi kep alam pen abangke huri aret nangne. Athe ladak mathadam pame pulote inghoi kep along ke inglong aso thurdun longle pu kali. Majok ta thurdun longlo. Lapen inghoi thomkep ra phli along inglong aso atum depsi thurlongpo. Non ason Dhansiri along ason jongsi open for all pulote hadak ke ilitum inglong aso si haivekpo. Lasi thang kaheno ason ave. Sitame ajahak atum kalili kalanglang alam pen rat aphan kapamanghu lapen lamdon kachetok atum aphan karbokdun thap lahai abangke kalidet nangji pusi kachiningri padopon. 10ta seat ke open. Monit atum labang very clear neng abangke open mapak to thurdunlong. Karbi community, Dimasa community, কোনোবা হাজৰিকা, বৰা, চৌধুৰী চবেই তাত প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব পাৰে। সেইটো নহয় যে তাত অনুসূচিত জনজাতিৰ, সম্প্ৰদায়সকলে তাত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰ পৰা বাহিৰ হ'ব লাগিব, সেইটো নহয়। Seta 34 seat ke ST aphansi, inglong aso aphansi reserve lo. Apotsi nelitum ning chethe mo mo ta nelitum akhei si hem vepo ke cholongverji ma pu nelitum matha. Lasi lahai kematha nelitum angbong bidi sure lam chepachoisi laso ahormu dengdetlo, lapen la seat kep alamthe aphuthak abang la-an huri ire nangne. Huri ire nangne nelitum hai open muda nang ye. Nelitum thurdunlong ki Dhansiri ason son hadak open biko pilo heno po. Mane Dimasa akhei haipo, mane Karbi akhei haipo. Tai si inglong aso si haipo. Lasi lahai pen komatne atum abangke ale chu-enji aphan kalili kalanglang, rat aphan kepamanghu, kalili kalanglang, la accord keklem atum aphan, accord kechetok atum aphan karbok kitap, lahai abang kalidet nangji pu alam. Lamdon kachetok along PDCK asong japo Songbijit amen kavedet aphuthak pherangke karju ahut Dera asangho kaningje atengke Songbijit amen kavedet abangke nelitum ta klardak pen chinidunde. Sitame Chiti niphai phli arni adap apor Assam House along angdung kiti ave kirui amei kangni ahut anta Songbijit amen dolang. Sitame laso aphi penke alangli amen kavedet abangke sorkar atumsi laso aphuthak abangke klardak pen chinipo pusi ningjepon. PDCK-ৰ অধ্যক্ষ সংবিজিতক কিহৰ কাৰণে আঁতৰাই নিয়া হ'ল, সেইটো অৱশ্যে আমিও গম নাপাওঁ। লাষ্ট মমেণ্টত তেখেতৰ নাম নাহিলে। সেইটো অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদে ভালকে জানিব বুলি আমি গম পাওঁ। কাৰণ শেষ পৰ্যায়ত 3 তাৰিখৰ ৰিভিউ মিটিংলৈকে তেখেত আছিলে আৰু 4 তাৰিখৰ পুৱা যেতিয়া নেকি অসম হাউচত অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত যেতিয়া নেকি final review meeting হৈছিলে অসম হাউচত, তেতিয়ালৈকেও মানে সংবিজিত আছিলে। কিন্তু শেষ পৰ্যায়ত মানে তেখেতৰ নাম কেনেকৈ আঁতৰালে সেইটো চৰকাৰেহে ক'ব পাৰিব। ইয়াত কাৰিকৰী দিশত কিহৰ অসুবিধা হৈছে সেইটো তেওঁলোকেহে গম পাব। News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.